Petite balade matinale. Dans quelques jours, c'est le printemps. Comme vous allez pouvoir le voir à travers cette vidéo tournée à la Bresse, le printemps pointe le bout de son nez. C'est tout jaune. On y aperçoit la vallée du Chajou. Donc là vous avez vu la cascade du Grand Pré. Maintenant je vous amène découvrir la chapelle de la Lunelle. En haut c'est écrit le Chajou reconnaissant en 1944. Donc toute cette partie là c'est la vallée du Chajou. Ce que vous apercevez, tous les murets qui font des ronds, tout ça, c'est toutes des petites parcelles. Ça s'appelle des beureux.